Anai, abih bang wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ biă mơ̆ng tơlơi phiăn, lăng mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dega ta pô, hăng tơlơi grăp mơnit ta ƀuh ră anai ană ƀôn sang ta lĕ hăng tơlơi răm plư, laih dơ̆ng ƀing Yuan ñu lĕ ta lĕ ñu đoàn kết pơmă, tơlơi čĕ kiăm nô rê, hăng tơlơi kuai tlao ƀôdah tơlơi kơdrăp sum ao čut. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng đung biă kơ anih kring huyện Phú Thiện, hmâo tơlơi hơ̆k mơak Yuan yua hrơi lĕ, ƀing mơñam, laih ƀing Yuan suang, kơdrăp sum ao Đê, kơdrăp sum ao Jrai. Kơ tơlơi ñu yua lễ hội. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kâo brơi lŏm ta ană ƀôn sang Dega ta lĕ ta thâo ƀuh ôh, tơlơi Yuan lợi dụng plư kơ ta. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀuh wa, ƀơi anai yơh Yuan ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi hơdră, laih mơneč kơ tơlơi ñu djai kơ ñu pô, Yuan yua lĕ gậy ông đập lưng ông. Anŭn anai mơi brơi ih lăng video, laih rup, ƀơi tlôn anai màn hình ih ƀuh laih, mơ̆ng sang anai mơi pơdah brơi ih ƀuh. Ƀuh mơ̆ hă Yuan anai suang tơm ta. Ƀuh mơ̆ Yuan anai tong čing mơsĕ pô. Ƀơi anai yơh. Jing kơdrăp ană ƀôn sang Dega ta ƀu thâo wơr ôh. Laih tơlơi suang anai mơsĕ mơ̆. Tơlơi suang anai, tơlơi ih ƀuh. Ñu suang lĕ kŏp trŭn mơsĕ kơkuh jing, kơkuh jing khua nao rai tong yŏng lian, suang tong gah lian anŭn. Suang tong čing kơkuh. Ñu ngă tui anŭn. Anai ñu tơlơi anai tŭ ƀing thun tha met wa khŏm tui ta đưm đĭ ñu thâo hơdră anai. Hơdră anai lĕ ñu ngă mă phrâo anai laih. Tơlơi suang tơlơi phiăn Đê ta hmâo ôh, kơkuh mơsĕ anai met wa. Ayun hơgơr hmâo. Yua kơ krang hmâo. Samơ̆ tơlơi anai ngă kơkuh suang mơsĕ anai lĕ jing ñu, Yuan yua xuyên tạc laih. Dŏ Yuan kơ phrăm pơ kơ pô, kiăng kơkuh mơsĕ anŭn. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video pơ tlôn met wa. Anai. Anai ƀuh yơh. Kơkuh kơdeh, kơkuh mơnuih rơbat đa rai ƀuh yơh. Anai hơdră Yuan ngă anai, ƀuh yơh. Yuan kơnơ̆ng anai quay video đăng đĭ đôč. Yuan mơ̆ hmâo prăk anai pơdah čar arăng ñu lĕ. Ñu tơlơi phiăn. Phong tục tập quán Tây Nguyên anai anai ñu lĕ. Laih kơdrăp sum ao čut anai. Laih dơ̆ng, tơlơi Ayun suang anai. Pơdah hăng tơ ñu, brơi ñu lĕ abih bang đoàn kết hiam klă yơh, hơ̆k mơak. Anai mơi pĕ anai ƀuh đah ƀiă met wa. Ƀuh mơi ih lăng lăng ƀuh mơ̆, Tô Lâm anai đai tong tăm met wa. Nguyễn Xuân Phúc thơm, ƀuh mơ̆ hă. Kơnơ̆ng arăng plư kơ ta anai tong arăng mă rup arăng pia quốc tế đih. Anai lĕ, lễ hội anai lĕ phrâo, 2 mông phrâo hrơi anai, met wa mơguah anai. Anai lĕ jing lơ 27, blan 3, thun 2025 anai. Glăk pơiă mơ̆ng mơmăt, pơsong pơiă met wa, arăng ngă ană ƀôn sang Dega yơh. Ƀing djă, ƀing mrai, ƀing anŭn mơñam, dah, kơdrăp, sum ao Jrai anai. Ƀing Yuan anai ñu kơnơ̆ng anai quay video ñu met wa ƀuh yơh. Ƀuh yơh, ñu hmâo an ninh mơ̆n. Ƀing bảo vệ ñu anŭn, djă kơ djă klŏ čơtai asâo anai ñu met wa. Tui dăng ană plei pla ta sang anŏ ta pô, ƀuh yơh. Ñu anai djă klŏ anai wai ta dŏng lĕ, ƀuh yơh. Ñu tong pơčing ƀơi anai anai wai mơ̆n ñu ngă hĭ. Anai gah plei xã Ê Kê anai, gah xã Ê Sol anai. Gah plei Tlung anai met wa. Čơđai kơ anai brơi anai čŏt anai čơphang mă pơiă anai yơh. Anai djă mrê anai, pơdah mrê anai, mơñam mrê anai, ƀu yơh. Anai lễ hội đoàn kết Tây Nguyên ñu yơh. 54 dân tộc đoàn kết anai yơh, kơ tơlơi rĭm kual ñu hmâo mơsĕ ngă anai yơh, nhà nước đào tạo brơi lĕ kiăng hmâo truyền thống, ñu lĕ kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta hmâo tơlơi tơ ip ya. Truh ngày 30 tháng 4 anai ñu ngă dơ̆ng mơ̆n, iâu ană ƀôn sang Yuan suang anai mơ̆n. Kiăng tơ pih păng bruă ñu ngă lĕ ñu lĕ, tui Tô Lâm ñu phát biểu ƀơi anih Phạm Minh Chính kơ tơlơi rơkâo anai ñu ngă kơ anai kah. Mơ̆ng lŏn ala anai ƀuh ñu thâo pơjing, lĕ thâo djru ană ƀôn sang thâo đĭ piar. Lĕ sum ao, lĕ tơ ƀu dih pih păng bruă hiam klă biă mă ñu lĕ. Ƀu hmâo kah pul dih pul anai ôh, mơi thâo đoàn kết ñu lĕ. Mơi Yuan, yua quay video mơi yŭ tăm yơh, mơi yơh. Anai, djă tây čing anai. Tơ anŭn mĕt wa, yang ƀôn sang ih ƀuh laih kơ dŭm hơdră, kơ tơlơi mơi mđung tơlơi video, ta ƀuh klă, pih păng bruă arăng lợi dụng arăng plư tơ ih. Laih dơ̆ng ƀing Yuan ih lăng yơh, Yuan lĕ ñu lĕ ta hăng ñu jing sa. Laih dơ̆ng ih ƀuh mơ̆, Yuan lĕ Yuan suang tăm, ƀuh mơ̆ Yuan čut kơdrăp tơ hăng pô, ƀu hmâo phara ôh. Jing Yuan jing lợi dụng plư kơ ta đôč. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni pih păng mĕt wa ih ƀôn sang, tơ brơi ih lăng ih ƀuh hơdră Yuan, laih brơi kơ ta, laih dơ̆ng anai ta mĭn ôh Yuan ñu ngă kơ ta, ta đoàn kết, ta hiam klă hăng ñu, ñu thâo khăp kơ ta ƀu djơ̆ ôh, kơnơ̆ng ñu plư kơ ta. Pih păng tơlơi video, ñu quay, ñu pia nao pơ quốc tế dih, laih dơ̆ng ñu kiăng arăng djru. Ñu lĕ anai, ih lăng ih rup kơ mơi hmâo kah phung djuai ania ôh. Mơi video, mơi brơi ih lăng video mơi ƀuh. Phong tục tập quán ră ñu, laih dơ̆ng mơi hăng ñu mbĭt tơlơi phi ƀơ̆ng hiam klă đôč. Mơi djru tơ ñu thâo Yuan suang, mơi djru tơ ñu hmâo jơlan rơbat, mơi djru tơ ñu thâo tông čing, ñu lĕ mơi djru ñu thâo mơñam. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ñu pơhiăp kơ ană ƀôn sang anai ñu pơdah pơ rơngiao dih, kiăng arăng ƀuh tơ bruă kơ ñu ngă. Samơ̆ tơlơi anŭn yơh arăng tơña tơ ñu rĕ. Bơ anai hmâo laih phung tơlơi phiăn kơdrăp ƀôn sang Đêga mơnuih, Yuan iâu người Thượng. Bơ ih hiư̆m pă lĕ kơdrăp ih, ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng ih thâo mơ̆ tơ ñu. Anŭn arăng tơña tơ ñu. Anŭn ñu ka thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta sem lăng dơ̆ng ƀing Yuan hiư̆m pă ñu kĕt tĕk dar. Bơni pih păng mĕt wa ƀôn sang khăp ing sem lăng. Bơni rơbă anih rơbă plơi.